Apwoyo megiwa ma tyen gubino wa ki wege ma gukelo mege ka pime. An nyinga kilwongo ni Lanyero Grace, atiyo kany i ot pime pa mon. Ajolowu weng me bino, ajolo co weng, wamaro co me kelo megegi kacel. Tin wabipwonye manok i lok kom doto latin. Wabineno doto latin obedo gin ango. Doto latin en obedo miyo cak kor keken ki latin, miyo cak kor keken ki latin labongo gin mo keken. Myero miyo cak kor ki latin. Berne tye, wabicito ka neno ber pa miyo cak kor ki latin. Me acel, ber pa miyo cak kor ki latin obedo cak tye me nono, pe balo cene mo keken ka wilone. Meno gin me acel. Me aryo, cak ca weng nongo tye. Ca ma in imito miyo cak ki latin, latin mito dot, nongo cak tye. Me adek, gin ma pire dong tek loyo en ni wele yot gwoko latin. Gwoko latin weko latin pe nongo two mo keken mapat pat ma bino ki jami ma kicamo macilo. Ki dok bene weko latin dongo ma nongo kome yot, latin dongo ma nongo adamme tye makwiri, latin romo timo maber i ot kwan. Latin pe bedo mucoko pien nongo latin kidoro maber. Ki dong mukene en aye pe balo cene, weko cene ca weng bedo tye i cingi, pe iwilo cak mukene ki i kin gang, pe iwilo dek mogo, pe iwilo gino mo keken mapat. Pien nongo cak kor tye i kor latin. Dok bene medo mar i kin min latin ki latin. Ka latin dot nongo latin ngeyo minne maber adada ni cak eni ma atye dot-ni pa mamana. Ki dong mukene bene weko mego romo tic kwede macalo yo me lago nywal, family planning. Yo me lago nywal weko min latin pe yac oyotoyot pien latin ka tye ka dot tere tere kit ma mitte kwede, min latin pe romo nongo kwer kit ma myero oyac kwede pien ka kwer tye min latin romo yaco ento ka ngat ma doto latin tere atera kwerne rii ka dugu en aye ber pa doto latin. Dong wabineno doto miyo cak kor ki latin keken. Miyo cak kor ki latin keken obedo gin ango? Eno en yo acel ma min latin tyeko miyo cak kor keken ki latin pi dwe ma romo abicel cakke i cawa ma nongo kinywalo latin. Wang oromo latin o dwe abicel, dwe abicel eno ni wakeno ni ka tin nino dwe 28 latin oromo dwe abicel. Ma nyuto ni mego myero omedde ki doto latin wa i nino dwe 28 me dwe mukene ma nongo latin romo dwe abiro ci dok min latin cako miyo jami mukene ma tye gang pe jami ma kiwilo ki i cuk. Dek ma in iromo nongone gang kono en akeyo, boo, ngo, cak miyo ki latin, pii mii ki latin, nyuka mii ki latin, gin mo keken ma in itye kwede gang pe jami ma kiwilo awila keken. Eno aye yo ma tye maber ma ngo me miyo latin cak. Kombeddi wabicito ka neno kite me coyo latin. Latin ocako nino wa ni nen pud peya odot. Ento mi latin myero oco latin omi ite cak. Ni nen wawaci wamito wami latin cak ca mo keken ma latin mito nyo i nge cawa aryo aryo weng. Dong watimo nining? Waelo bongo ki kom latin, latin onino. Wabielo bongowa wek wanen nongo be onino. Ka latin onino ma pud pe oco, in min latin ibino iyabo bongo ci igudo tyen latin. Iketo tyen latin manok. Ibineno latin ka co nongo latin oco. Ka latin oco nongo dong tyen lokke latin dong tye atera me doto cak, ci dong itingo imiyo ite cak. Eni en aye kit ma in myero ico kwede latinni. Dong wabineno iromo keto latin nining i dog cak. Kombeddi dong wamito miyo latin cak, latin dong oco. Mi latin cito lwoko cinge maleng pien pe ingeyo ngo ma ibedo ka gudone wek pe imi two ki latin. Ka dong ilwoko cingi, bino dong itingo latinni. Ka itingo latin, cingi acam eni. Ci nyo acam eni cito mako dud latin, jolo dud latin kany, i latin pime ki i min latin, wangi tye neno latin ki di kwanyo cak imiyo. Ka ineno latin pud pe ongamo doge, iguru lem latin wek latin ongam doge. Ma nongo latin ongamo doge malac-ci, in dong ikwanyo cak imiyo i dog latin, latin cako dotne. Latin ka tye ka dot, myero kumwony cak ma in iwinyo ma bedo gut, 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 eh? Eni nongo latin tye ka dot maber. Ento ka in iwinyo latin mwonyo cak bedo nongo latin tye ka doto dog cak matidi-ni keken, pe omako cak maber. Ci latin obidoto yamo keken en ipongo i latin weko latin pe yeng maber. Ci latinni pe obibedo ka puki maber pien nongo pe ibedo ka miyo cak maber dog latin. Dong ka latin otyeko doto oko yung cel keken latin odoto cak yung cel dong otumo, in mi latin imito kwanyo yamo ki i i latin, ikwanyo latin, itingo latinni ci iboli lagwoti, iboli lagwoki kuman ci iyweyo kor latinni mot. Iyweyo kor latin, iyweyo kor latin, ibiwinyo latin jero. Ka latin ojero, nongo yamo enoni dong okato, yamo ma nongo latin odoto ki cak okato dong ki i latin. Dok iloko latin yung cel. Iloko latini dak yung cel ka doto cak yung cel ma ninen pe odoto ni. Cingi eni doki obijolo dul latin, cingi yung cel me acuc aye dok obijolo dul latin, gwok koi pe onek latin, umo latini maber, i latin ni opore ki i, latin ongamo doge tye adot, igudo doge i dog teng doge ka pe ongamo doge wek oyab doge malac ci ikwanyo cak imiyo ire. Ka itye ka doto latini, nen wang latin, bed ka neno wang latin, bed ka bwonyo ki latin, bed ka lok ki latin, baby amari, baby in ikwiri, baby itye maber. Latin bedo ka ngeyo in, winyo dwoni, weko latin bedo cok kedi adada. Kadi ngat mo okwal latini, pe onongo yot kong me cako ngo? Doto latini. Egoni aye jami ma myero watimgi i kare me doto latin. Apwoyo matek, apwoyo winyo pwony, apwoyo co weng mubino. Ka peny mo tye, wajolo wek penywa wek wagamo kobedo i cawa-ni.